Salut Maxime, cousin, Salut. cofondateur, CEO de Osol. C'est ça, exactement. Bienvenue Julien Diard. Bien. Salut, CEO de Moore Design. Maxime, Osol travaille sur l'énergie nomade. Ça veut dire quoi? En gros, on a créé des solutions qui permettent de supprimer une grosse partie des câblages, des prises, des chargeurs pour apporter de l'énergie en mobilité, que ce soit donc pour les travailleurs avec leur ordinateur ou pour les bâtiments en eux-mêmes. Donc, on adresse surtout les sujets d'espace de travail, d'environnement de travail, mais aussi des écoles, des événements, etc. Alors quelle est l'histoire de la société? Vous avez fondé ça quand et quelle était un peu la progression? La société, elle a deux histoires en fait. À l'origine, c'est une spin-off de l'Agence spatiale européenne. Donc, on utilisait des technologies de satellite pour créer des générateurs solaires sous forme de fleurs solaires qui vont remplacer les groupes électrogènes. Donc, on a commencé sur ce sujet d'énergie nomade. On a séparé cette activité de la boîte qui existe encore aujourd'hui. Et en 2020, on s'est repositionné sur l'immobilier tertiaire parce qu'il y avait de la demande du marché. Et on a créé des solutions qui permettent désormais de simplifier l'évolution des bâtiments, donc de diminuer l'empreinte carbone, faire des économies, etc. Alors concrètement, c'est quoi cette solution? Tu vois le Vélib? Ouais. L'idée, c'est de créer le Vélib de l'énergie. Tu as des stations, des batteries à l'intérieur. Tu viens avec ton badge, tu le débloques, tu connectes à ton ordinateur. Tu n'as pas besoin de prise, tu n'as pas besoin de chargeur et tu es libre. Et donc c'est à penser, on va en parler après, dès la mise en place, dès la fabrication finalement des bureaux. Ça peut l'être au moment de la conception des bureaux, c'est là où ça fonctionne le mieux. Mais in fine, on se rend compte qu'on travaille beaucoup en conception amont des bureaux. Et donc, on va collaborer avec des gens comme Julien, avec des architectes par exemple. Mais on arrive aussi des fois en aval des projets parce qu'on se rend compte qu'il y a toujours des trous dans la raquette et qu'on a besoin de cette mobilité et on doit limiter les travaux dans la vie du site dans tous les cas. Bon alors Julien, dis-nous tout. Moore Design, c'est un acteur de l'aménagement des espaces de travail. Exactement. On a créé Moore Design il y a 10 ans maintenant, donc on fête notre anniversaire cette année sur une première tagline qui était assez intéressante puisque on était importateur d'idées. Qui nous a suivis pendant nos 3 premières années, à savoir importateurs, fabricants, distributeurs, agents de mobilier pour le compte des entreprises, puisqu'on fait que du B2B. C'est quoi l'offre aussi spécifique qui est la vôtre? Eh ben, on s'adapte à notre, on va dire, environnement de travail. On est une entreprise qui a prôné pendant beaucoup de temps le flex office. On commence seulement à nous entendre. En tout cas, c'est une solution qui est démultipliée par les entreprises, ce qui n'était pas le cas il y a encore pas mal de temps. Et surtout, on s'adapte en termes de solutions produits, d'essayer de comprendre l'ADN de nos clients pour pas rentrer dans un mode cataloguiste, et de faire que le mobilier soit juste une table, une chaise quand on vient sur le lieu de travail, qui est un vrai sujet puisque on essaye tous de faire revenir les gens au travail. Et il y a aussi les grands enjeux de transition écologique énergétique. Exactement. Donc cette année pour nous une grande tendance, la création de Less is More, d'apporter en fait une solution à travers du mobilier recyclé et recyclable, en travaillant surtout sur la matière. Il faut savoir qu'en France, on est sur un marché qui pèse un peu plus d'1 milliard d'euros et il y a 90% de la matière recyclée qui est enfouie ou enterrée, puisque la mélamine représente la plupart des matières. Donc on a sorti une offre avec des partenaires comme Le Pavé, comme Anga ou Ostrea pour sortir des matières qui soient issues de notre consommation de plastique ou de coquillage pour en faire du mobilier de demain. Donc comment on fait alors pour transformer des déchets en bureaux, si je comprends bien? C'est exactement ça. Ok. Alors il y a une offre assez simple qu'on a mis en place, c'est déjà d'aller récupérer les déchets de nos clients. Oui. Il faut savoir que les clients sont quand même aussi, comme nous tous, consommateurs de plastique et que ces plastiques, on peut s'en servir à travers la création de matière. Donc le pavé est la solution la plus industrialisée à ce jour. Maintenant, ça ne prend pas tous les plastiques, donc c'est aussi pour ça qu'on a essayé d'étendre notre offre. Et à travers la matière, on vient la façonner maintenant en France et avec une fabrication française pour faire que demain, on puisse avoir un bureau issu de ces déchets. Ce qui est un peu révolutionnaire, je dirais, dans notre cœur de marché, et surtout qui va parler à nos clients en termes de marque employeur, en termes d'implication des salariés dans les projets, puisque, comme l'a dit Maxime, très en amont, les utilisateurs ne choisissent pas l'immeuble ou le lieu de travail où ils vont travailler. Par contre, ils sont de plus en plus impliqués dans la transformation des espaces de travail. Vous connaissez tous les deux? Pas Du coup, beaucoup. on a appris à se connaître. Ouais. Comment vous êtes rencontrés? C'est une bonne question On d'ailleurs. s'est Je sais rencontrés, même plus. moi je me rappelle Trop très bien. compliqué. Maxime, il était sur un salon et il était sur un stand d'un de mes concurrents et il est venu me démarcher. Et je ne l'ai pas trop regardé au début. Et en fait, voilà, comme quoi il n'y a que les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Et quelle collaboration entre vous du coup?
Maintenant, on la retrouve à différents niveaux, mais in fine, nous, on permet de supprimer les câblages et donc de donner beaucoup plus de flexibilité à l'aménagement et à la vie de l'aménagement. Et Julien travaille avec les clients en amont à concevoir ces espaces-là. Et je pense que Julien pourra même détailler, mais on se rend compte que de plus en plus, les clients considèrent à la fois comment créer des espaces plus agiles, plus modulables, mais ils considèrent beaucoup plus la vie des aménagements dans le temps. Et donc ils savent qu'ils vont devoir refaire des travaux, ils vont devoir bouger les choses. Donc finalement, au plus on arrive en amont des projets et au plus on collabore avec des gens qui ont pensé l'expérience du collaborateur, au plus ça fonctionne. Et effectivement, on arrive au sujet suivant qui est par quoi commencer quand on doit penser ces bureaux aux usages, j'imagine. De toute façon. Alors, les usages, oui. Alors, chaque entreprise, chaque bâtiment est différent et c'est ce qui fait la richesse de notre métier. Et c'est ce qui fait qu'on a une réflexion qui est d'une part technique, parce que la mise en place du télétravail, la mise en place de la technologie est un sujet important, mais je dirais que ça s'est quand même simplifié dans le temps. Il n'y a plus de RJ45, il y a moins de prises, il y a des solutions qui existent sur le marché qui font qu'on arrive à trouver des solutions assez rapidement. Et ensuite, c'est vraiment l'ADN. C'est un grand mot, mais c'est quelque chose qui est important, c'est que l'aménagement du siège social d'EDF ne peut pas être le même que celui d'Orange, que celui d'un cabinet d'avocats. Et voilà. Donc la base, c'est vraiment de reprendre la manière de travailler. C'est de titiller un peu nos clients, de les inviter à découvrir des nouvelles solutions. Ils ont mis en place le télétravail à travers des presque contraints et forcés à travers la Covid. Et derrière, on leur explique qu'on peut non pas obligatoirement optimiser l'espace, parce que souvent la réflexion du flex office, c'est de dire je vais gagner, je mets on va dire 7 postes de travail pour 10 personnes, je vais gagner 30% d'espace de travail. C'est pas vrai, puisque derrière dans les usages, on vient faire des espaces plus conviviaux, des espaces de vie, des espaces de rencontres. Et c'est l'enjeu de demain, c'est de savoir qu'est-ce qui va faire que j'ai envie de faire revenir mes salariés à mon siège social et comment je les reçois et quelle est l'expérience qu'ils vont vivre à travers ce siège. Sur cette question, de ton côté, ton point de vue? Je pense qu'on a à peu près la même vision du sujet, mais le fait que le rôle du bureau il est complètement évolué fait qu'on ne vient plus au bureau pour les mêmes raisons. Aujourd'hui, ça doit être un concentré de culture, ça doit être vraiment un lieu de rencontre, un lieu de partage. Et ça fait que la façon même dont on aborde la conception du bâtiment, ou comment les collaborateurs vont interfacer avec leurs espaces, elle est complètement différente. Et donc, à côté de Hossol, je suis aussi consultant sur ces sujets-là, mais plutôt sur une réflexion high level, de comment est-ce qu'on va créer ce triptyque entre les espaces de travail physique, le digital et la culture d'une entreprise. Et on se rend compte que, comme disait Julien, le siège d'Orange ne ressemblera pas à celui d'EDF parce que la culture impacte directement la façon dont on va transposer un aménagement d'une typologie de mobilier, une typologie même d'espace. Donc, il y a pas mal de choses à reconsidérer. Donc, quelles sont les activités, quels sont les enjeux des collaborateurs, qu'est-ce qu'on vient faire au bureau, combien de temps on est au bureau, est-ce qu'on a des plateaux qui sont organisés par métier. Et donc, en fait, il y a vraiment un gros travail en amont de retravailler avec les collaborateurs, de comprendre quels sont leurs enjeux, qu'est-ce qu'ils font, qu'est-ce qu'ils veulent trouver au bureau. Parfois, il faut être un peu audacieux aussi sur leur forcer la main sur des choix desquels ils ne veulent pas sortir. Parce que je pense que Julien l'a vécu, et il y en a beaucoup qui veulent rester dans des modèles très traditionnels. Parce que la réalité entre ce que les décideurs voient et pensent devoir avoir et ce que les collaborateurs veulent réellement, parfois elle est énormissime. Et donc ça crée aussi des grosses distensions au milieu sur lesquelles il faut travailler. Et là, il y a plein de stratégies à mettre en place pour essayer de casser ces silos-là. Et puis avec la rapidité à laquelle les choses évoluent aussi, c'est difficile de se projeter sur 10 ans, par exemple, lorsqu'on conçoit un bureau. Il faut au contraire qu'il soit peut-être un peu flexible, d'ailleurs, qu'il puisse permettre d'évoluer. C'est là aussi où on voit les acteurs de l'immobilier changer, de plus en plus apporter du serviciel, de plus en plus apporter de la flexibilité dans les espaces de travail. Je m'explique, je prends un immeuble de 5000 m², je vais le louer peut-être 3000 m² et le propriétaire va garder entre 500 et 1000 m² de zones tampons pour l'évolution de l'entreprise et de se dire à un moment donné qu'il libère un étage ou qu'il en prenne un supplémentaire, on peut répondre à ses besoins à un moment donné. Et ça aussi, c'est une révolution en termes d'immobilier qui nous touche nous indirectement, mais qui fait aussi qu'on ne peut pas avoir un discours de révolution d'une certaine manière sur une nouvelle manière de travailler, une nouvelle manière de venir au travail si l'immobilier ne suit pas en amont et si l'immeuble n'est pas adapté à cette manière de travailler. Et ce qui est super intéressant justement dans ce que dit Julien, et ça reboucle avec les enjeux dont on parlait avant, c'est que étant donné que la façon dont on aborde son asset immobilier elle est différente et qu'on considère l'évolutivité du site dans le temps, ça demande dès le début avoir
penser ces espaces avec une notion d'évolutivité. Et donc forcément, si je veux libérer une partie de mes plateaux pour les sous-louer ou si je veux réaménager une partie des espaces, comment est-ce qu'on le fait sans devoir tout refondre, sans devoir à chaque fois refaire des travaux, ce qui vont encore engendrer un impact carbone fort, un impact financier énorme. Et donc c'est là où la capacité d'avoir des solutions mobilières qui sont évolutives avec des partenaires qui permettent de réagir vite et des solutions notamment qui sont liées au câblage. Enfin, on parle de sol et c'est pour ça qu'on supprime des prises, etc. Mais ça peut être le Wi-Fi, ça peut être énormément de solutions qui permettent de se dire ok, finalement, il faut que faire évoluer son espace soit aussi simple que bouger son canapé à la maison finalement. Et c'est ça qui permet d'itérer, de tester des choses aussi et des concepts. Tu travailles avec des sociétés comme celle de Julien ou parfois en direct aussi, au sol est proposé en direct à des entreprises? Oui, exactement. En fait, 90% du business qu'on a fait jusqu'à présent, c'était en direct avec les clients, donc avec les directeurs d'environnement de travail, les directeurs immobiliers. Et puis aujourd'hui, on se rend compte qu'on a encore plus de valeur à arriver en amont au moment de la conception parce que l'espace va être réfléchi avec un parcours utilisateur en tête. Et donc arriver après, ça fonctionne, mais ça n'a pas la même puissance et la déculpation que si on arrive dès la conception avec les personnes qui ont réfléchi l'espace, qui ont réfléchi le parcours du collaborateur avec le bon mobilier, les bonnes activités, etc. On pourrait retrouver au sol aussi ailleurs que dans une entreprise? On pourrait, on retrouve déjà dans des coworking, dans des écoles, dans la rue, dans des hôtels. Potentiellement un jour? Dans la rue, ça arrivera. C'est pas encore le cas, mais ça arrivera forcément. Je vais trop vite. On a déjà vu des gens tout à l'heure ici qui l'ont pris au bureau et qui travaillaient sur la plateforme avec. Donc c'est cool, c'est que ça commence au bureau, mais ça accompagne la mobilité du collaborateur. Et c'est l'enjeu de remettre le collaborateur au centre finalement. C'est quoi l'ambition de Au Sol sur 2024, on va dire, qui arrive? Là, ça fait 1 an et demi qu'on commercialise. On est déjà dans 6 pays, donc on va déjà attaquer fort sur le sujet international. On commence à déployer pas mal avec l'éducation aussi, qui est un marché qui nous intéresse beaucoup, ce qui nous permet en plus de créer du rebond derrière dans les grandes entreprises. Et puis on verra ce que ça donne dans 2 ans. Julien, même question. La suite pour More Design? La suite, elle est tournée vraiment autour de l'ES, qui est pour nous, on n'en est qu'au début. Je ne vais pas dire qu'on a une autoroute devant nous, mais la gestion des déchets, la gestion du plastique, la gestion de la matière première est un vrai enjeu à ce jour et on a envie de pousser en tout cas jusqu'au bout, sachant qu'on part de l'artisanat pour arriver à l'industrie et surtout d'être le seul à le faire à ce niveau-là. Une dernière question, Big aujourd'hui avec des dizaines de milliers d'entrepreneurs, qu'est-ce que vous pensez de l'action de BPI France en général? Elle est large. On voit en parlant avec tout le monde à quel point ça a un impact et typiquement encore plus sur les enjeux environnementaux où il y a énormément de financements qui sont déployés, énormément de mises en relation qui sont faites. Et pour ma part, ça m'a permis aussi de rencontrer pas mal de gens avec qui je collabore aujourd'hui. Et techniquement, Julien, qui est entreprise d'excellence, c'est aussi à ce moment-là que ça permet de créer des synergies, de créer des liens et parfois d'identifier des gens qu'on ne connaissait pas forcément qui se trouvent sur la chaîne de valeur. Même question. Je pense que le thème il est bien choisi. Il faut être fier d'avoir la BPI en France. Elle accompagne de nombreuses entreprises et elle nous aide au quotidien. Donc je ne suis pas sûr que ce soit le cas dans tous les pays. Et en discutant pareil avec pas mal de gens, on se rend compte que c'est presque... je ne vais pas dire que c'est lié à une excellence ou aux entrepreneurs, mais il y a peu de gens qui ne sont pas entrepreneurs, qui ne connaissent pas la BPI et tout ce qu'elle fait pour la France en fait. Merci beaucoup Julien, merci Maxime. Merci. Et bonne continuation Merci à tous les deux. Et tout de suite le feu sacré de Michael Braconnier.